Oyentes, a continuacion, Hits 100 hunto cu Subway, unda cu bo ta na Aruba tin un Subway cerca di bo, ta presenta entrevista di dia pa awe. Awe nos ta hunto cu director di Crisis Management Office, señor Rino Hermans. Bon dia, señor Hermans. Bon dia, Aldrich. Bon dia na bo radio oyentenan. Bon bini y awe bo ta invita pa un proyecto interesante cu nos a tuma nota den comunidad, algo bon cu ta un adquisicion pa seguridad aki na Aruba cu ta e Multi-Hazard Early Warning System. Palabra un poco complica, mester dal un poco acrobacia di boca pa nos bise. Conta nos. Correcto, Aldrich. Un proyecto di cu a dedica 7 aña na dje pa nos por cumpli cu e tareanan di CMU, cu ta un di nan scapa bida, scapa infrastructura, economia y medio ambiente. Den conhunto cu Union Europeo nos a haya e proyecto aki financia y asina den e prome fase aki bo ta wak ocho toren cu no solamente ta dal e sirena y ta bay tin luz rond cu ta flicker pero e tin voice tambe pa bisa bo den cuatro idioma kico ta pasando y kico abo tin cu haci como ciudadano y asina e ta un herment pa nos siña of nos por scapa mas tanto bida cu ta posibel. Nos comunidad no ta custumbrá cu un sistema asina. No, nos a haya hopi. Con e proceso ki ta bay ta pa. Si, y si e ta necesario, cuanto incident tin na Aruba. E no ta cuanto incident tin. Ora cu e sosode, coge un ehempel di dos, tres siman pasado nos a tin e temblor di Jamaica cu a crea panico anochi. E ta duna nos 48 minuut pa evacua full un beach. Y den nos estudio cu nos a haci na 2016, 2017, 37% di Aruba tabata digital connected. Ke men si nos a bin cu un app cu ta un sistema hopi mas avansa, 37% so lo por a ricibi un mensahe. Y ora nos a Importante data ey, ja. Correcto. Pa bo sa ken bo no ta yega na dje. Juist. Y ora nos a dicidi cu nos ta bin cu e sistema di speaker, no solamente sirena, pero E mester ta voice activated tambe kaminda bo ta haya e instrukshon kiko ta sosodiendo i kiko abo tin ku hasi komo siudadano. Nos hay un kompania ku a traha ku Aruba ku sea mu di serka ku nos por haya e ekipo ku nos ta ta ke. Esaki ta un parti di e total di e proyekto ke men ta bin ocho toren mas. Aki tres siman si ta bon e sistema di tempo. Ta bai tin ocho sistema di tempo rond di Aruba ku tur hende por follow ariba un dashboard. Ke men nos ta purba na informa e komunidat adelantá i kaminda ku bo tin akseso na informashonnan propio. Pero tur esaki mester ta konhunto ku un plan familiar, un plan di negoshi, un plan di skol. Ora ku bo haya e sirena, kiko bo ta hasi ku e informashon ei? Net esei mi kier a puntra bo persona, kon e ta bai funshoná? Kiko komunidat por spera ku na e momento ei e toren ta kuminsá na bo un señal, un desòrdu, un zonido, un sirena djei, i pakiko tambe? Sí, esun primordial, un early warning hopi bia primordial ta dediká pa tsunami, pero esaki ta un multi-hazard, ke men tur e 24 risikonan ku Aruba tin por wòrdu aktivá via e sistema kinanan pa nos evitá pániko. Ke men awor aki bo ta bai hel un sistema ofisial i no solamente e toren ta bai zona, pero nos ta bin ku e app tambe ku ta wòrdu aktivá otro siman, No Now, ken sa awo, ken tur loke ku ta sali den e voice activated ta bai sali riba un app. E app ei tambe pa turista ta válido, nos ta pone QR code na airport i na waf, ke men bo ta download e app, tur in peligro ku wòrdu anunsiá, turistanan tambe ke men. E tarea ta pa skapa bida di hende i mi ta kere ku nos ta yegando unda ku nos ke yega, pero esaki ta esun normal. Nos ta bezig kaba ku e proyekto di Space Activated, awendia tur outo ta GPS connected ku tur. Ke men esei tambe ya e teknologia ta asina avansá ku pa aki tres kuater aña nos ta space activated un early warning system. Ke men ban pone un un studiante ku su òf jefrounan di skol na skol ta dunando lès meinta dies or de repente nan ta tende un sirena i kiko nan tin ku hasi den momento ei? Sali kore pero mi ken bai na nan telefon bai app bai. No. SCOA ta un di e direktivanan di skol ku ta kasi full Informá? Prepare, no, prepare. Nan ta evakuá otro siman dje weps nan lo evakuá tur nan skolnan fysiek. Mayoria di nan skolnan faltando kuater segun mi falta nan veiligheidsplan, pero nan veiligheidsplan ta seka nos pa sertifiká, pero SCOA ta un dje direktivanan ku tur su skolnan ta sertifiká pa veiligheid, getrain i nan crisis teamnan interno. Ke men awor ke nos ta kuminsando ku mayoria hotel tambe ta mesko. Tin algun departamento di gobièrnu tambe ku ta ku ta kla. Pero e komunidat di skolnan ta 142 hende mester wòrdu organisashon mester wòrdu sertifiká. Ke men nan ta un di esunnan ku haya e early warning sa presis kiko pa hasi despues di aktivashon. Ja, i kiko ta loke nan tin ku hasi? Ta sekreto loke nan tin ku hasi? Bo por kompartié? No, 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 no. Si ta evakuá, nan tin nan veiligheidsplan pa djes tres risiko eminente na un skol. Ke men nan tene skirbí aden kiko nan ta hasi. Loke ku nos ke krea ta ku e mayor sinta na trabou mester por tin e konfiansa ku e skol ta prepará pa dil ku un emergensia i no pa kria un pániko ku Bo mester na Aruba ta tur tur ta enkargá, ke men wela ta bai buska nieto, ke men sierto momento bo ta bai haya un stagnashon den tráfiko en bes di nos a solushoná e emergensia. Pero no, e no ta sekreto, e veiligheidsplan ta públiko i ora bo bai oudersavond bo por puntra bo jufrou kon prepará nan ta. Esei esei ta e idea pa nos ta un zelfredzaam, nos mes ta salba nos mes pasobra nos ta keda un isla ku ta depende di asistencianan internacional, pero si anos por wanta e prome sla, nos ta scapa mas tanto bida y infrastructura cu ta posibel. Pa ken a yuda bosnan pa set up e henter e sistema? Of cuanto toren tin na Aruba? Ocho toren tin awor aki, pero e proyecto total ta dieseis. Dieseis. Pa nos ta e prome pais na mundo cu 100% early warning ready. Oh yeah? Sí. Nos ta haciendo conan grandi. Pero, pero esaki ta si boso yega dieseis. Nos ta bai yega dieseis. Dieseis ta plan den kuantu aña? Den tres aña. Ke men nos ta kuminsá awor aki, esaki a dura shete pa nos tin e sistema, awor aki ta gewoon ehekutá un tras di di otro. Anto kiko ta pasa? E djes e sei e ochonan aki tabata pa e sektor mas den mas peliger pasobra hopi hende ta. Mas vulnerabel, ya. Si. Kiko ta pasa? Den nos análisis i onderzoek, ku no ta nos so a hasi el, pero nos ta tin organisashonnan internashonal ku a bin Aruba hasi, ku nos aktividatnan mayoria di nan ta na na zuidwest, ke men di Bushiri, di waf pa California Point. E nan nos tin nos hospital, nos tin nos depositonan di kuminda, nos tin nos aktividatnan turístiko. Nos ta papiando di entre diesshete pa binti un mil hende ku ta aktivo entre nuebe or ku sinku or di atardi. Si nos haya un un tsunami, e ta difísil pa bo evakuá tur e hende nei Den e ora nei. Ke men kiko ta pasa? Nos ta kumpliendo, no ta asuntu ku ta nos, pero internashonal bo tin organisashonnan ku ta wak bo kapasidat komo pais, kon sigur bo ta, kua hermentnan bo tin pa skapa bida. I ora ku bo tin sierto standaard, e ora bo ta haya finansiamentu pa e proyektonan aki. Ke men. Entre otro kua ta e organisashonnan aki? EU, bo tin organisashonnan di Merka ku ta wak e emergensia ku bo plannan. UNESCO ta partisipá den esaki? Sigur, UNESCO, tur e organisashon di Nashon Uní ta bin Aruba. Bo tin BZK, Koninkrijk mes, ku ta evaluá, JMV ku ta evaluá. Te men sierto momento bo mester tin sierto standaard i sigui move. Komo isla, komo pais. Komo pais Aruba yeah. nos ta tin ku kumpli ku sierto i awor aki bo ta wak e fruta. So awor aki nos ta faltando alder tres punto ku nos tin ku kumpli ku UNESCO, Aruba ta bira tsunami ready island, ke men ta sertifiká nos. E tres ei nos ta trahando riba nan, muy probablemente pa otro aña nos ta kere nos ta wòrdu sertifiká komo tsunami ready island. Unda e torennan aki ta ubiká? Nos a kuminsá na California, di California nos a yega Palm Beach, Wendy. E importante ta ku hopi hende no no ta wak nan ainda, dor ku nos a eskohé pa e blend den e naturalesa. Ke men no ku bo ta wak un un toren, ke men e koló ta mene. Camouflage pa el a bai huntu ku e koló di e kwihinan. Ke men di forma ku ora bo pasa men bo no ta wak ku e ta un Ja, un ta, disto ta, un ta distortion pa daña bo wowo. bista. Juist. Ja, ja. Ke men nos a nos tin hopi hende ku a yuda nos pa nos por yega na e nivel aki. Despues di esei nos tin Rooi Santo, djei nos ta bai Pizza Hut, Waf, esun di Waf ta mas mas bisto. Y djenan nos ta bai belastingkantoor, di belastingkantoor nos a bai San Nicolas. So en principio e proyecto di AI tabata ta cu nos ta haci e parti pabou di Aruba, ma bisa nan no, si mi tin ocho toren, seis pabou, dos ta bai San Nicolas. Nos tin Wegfontein y Brazil, cu si bo wak e intensidad di e poblacion e por cubri mayoria hende y nos ta kere di boca pa boca, asina e informacion sali un ta cuminsa message otro, mi por gara of haya mayoria hende cu un informacion. Nos tin prome pregunta pa Rino Hermans, director di Crisis Management Office. Aldrich, bon dia. Ok, mi ta comprende si scolnan tende e alarma nan sa ki pa haci. Ami sinta na mi cas na cura cabay tende e alarma. Kico mi tin cu haci? Depende kiko ta e e risico ku ta wòrdu alerta. Ke men eigenlijk kura kabay si ta pa tsunami e ta e ta safe. Ke men pero pa e otronan ta un normal ke men e tin horkan aden nos tin ocho risico eminente. Pero Aruba ta un Bon, imagina mi Pedro Cruz na Santa Cruz si e tende kiko e tin ku E hasi. tambe mester tin su plan familiar di emergencia. Unda bo ta haye? E por e por haya asistencia di nos kon pa trahe pasobra nos tene riba nos websitenan kon bo ta traha bo plan di emergencia di famia. Na unda bo ta bai si en caso di ken bo ta comunica ken ta numero ke men kada ken na Aruba kada hogar Ta suppose di sa e kon aki. sa di tin un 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 plan plan. di emergencia pa nan famia ke men esei ta e kos i e toren ta bai duna bo instructie kiko nos ke nos ta bai hasi ke men e no ta solamente sirena e ta voice activated ke men 30 sekonde ta bisa bo keda pendiente ta sali un mensahe di emergensia e despues di e break ta bin e emergensia ku kiko nos ke pa e komunidat hasi ban bisa si ta na meimei di Aruba ta bisa si nos ta shelter ta na Santa Cruz Sport Hall ke men ke shelter na Santa Cruz bai i enanan bo ta wòrdu asistí. Ke men nos ta purba na komuniká pero esei ta gewoon un hèrmènt èkstra no. Mi ta keda bisa nan ku e old school ku ta e radio difushon na Aruba ku nos a kustumá kuné ta keda. Esaki no ta bisa ku nos a modernisando esaki ta kai afó esaki ta gewoon add on. Medionan di komunikashon tambe ta wòrdu informá instantáneamente. Instantáneamente. Ke men na manera ku e sirena bai on, tur e medionan di komunikashon tambe ta haya e mesun un kos i esunnan turistanan ta haya app, arubiano tambe ta haya app. Ke men nos ta purba di akapará ful e e liña di komunikashon ku e pueblo. Ja. Bon dia Aldrich, skolnan SPCOA tambe tin veiligheidsplan? Nan tambe ta bai tin simulacro? Mi no sa si anan ta bai hasi e simulacro. Mi sa ku SCOA a skrijf en tur su su skolnan. Mi por averigua mi ta Ja. informa Aldrich. I si pa nos laga nos oyentenan sa. Mi wak ku tin un otro mas aki. Check e site aki americano. Ah, bon, no, esei ta tocante real estate. Eh, mientras tanto, oyentes, nos ta tuma un break aki rato. Nos ta back cu Rino Herman. Sistema di alarma, alerta trempan, early warning system a keda instala aki na Aruba cu apoyo di Union Europeo. Ki rato nos ta papia mas tocante e temporada nos dilanti, ya cu temporada di horcan. Bueno, la cuminsa caba, Rino? No. Ainda no, ok. Stand by. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di binti ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, scol of get together? Busca nos sandwich platter di djesinco pida of nos wrap platter y pa pasa boca, nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. Bin tuma un break durante un dia super druk na Smith and Dorlas Coffee House paso bo sa caba unda pa saborea un bon koffie of un delicioso te organico acompaña pa un dushi broodje, bolo of salada. Y e special cu Smith and Dorlas ta percura pa prepara pa bo cu hopi amor. Pa nos clientenan cu ta prefera te 100% organico y liber di cafeína, tin seis tipo cu bo mester bin purba. Y pa e paladar diferente, e Bombay Chai. Un te exótico, un mezcla di cinnamon, ginger, nutmeg y black tea. Y pa nos juventud, aparte di e caramel y e mocha frappuccino, awor tambe tin cookies and cream den coffee friu na Smith and Dorlas. Bin disfruta di nos espacio ideal pa fiesta of pa reuni cu amigonan. Nos ta habri tur dia di nuebor di mainta pa seis or di atardi y djasabra di nuebor di mainta pa dos or di atardi. Yama trempan pa reserva na telefon 588 48 88. Smith and Dorlas Coffee House ta pa esunnan cu sa di comparti den bon ambiente. Bo auto no ta solamente bo transporte, e ta bo libertad pa explora y disfruta. Cu Guardian Group su seguro di auto MotorGuard bo ta haya cobertura cu bo por confia y ta haci bo ruta pa bo destinacion super suave. Bishita portal.myguardiangroup.com y cuminsa mesora. Cu algun simpel click y pago facil online bo auto ta bon cubri. Cera bo seguro di MotorGuard prome cu 31 di maart cu chance pa gana un aña di seguro completamente gratis. Paso na Guardian Group, bo seguridad ta nos prioridad. Purba bo tambe e trend nobo di momento, Kombucha di Granny Matis. Nan ta refrescante y e sabor ta unico, produci y embotella den forma artesanal aki na Aruba mes. Kombucha di Granny Matis ta rico na probiotico, cual ta bacterianan amigabel cu ta yuda bo mantene bo stoma bon di salud. Nan ta contene antioxidantenan bioactivo cu ta aumenta cu e fermentacion y ta combati radicalnan liber dañino. Tambe e ta bon pa bo higra, pa motibu di su propiedadnan cu ta yuda purifica. Kombucha ta un bebida alternativa no alcoholico debí na su grado minimo bou di 0,5%, di sabornan manera berries, hibiscus, apple cinnamon, ginger lemon, ginger cayenne y e original di te preto of sencha matcha. Bo por haya e kombuchanan di Granny Matis den supermercadonan Makro San Nicolas, C-Mart, Ling and Sons, Do It Center y den cafés. Pa mas informacion bishita e website matisdrinks.com. Oyentes, continuando cu entrevista di dia pa awe, Early Warning System na Aruba a wordo instala y pronto mas toren ta bini pa haci Aruba un di e promenan, si no ta e prome na mundo cu tin henter su sistema funcionando. Coriente bay, e sistema aki ta sigui funciona, pasobra tin biaha tin calamidad cu ya. E blackout. Sí, no, e sistema aki ta auto suficiente su mes, ke men e mes ta auto correct y e tin su backup cu nos por keda 72 ora sin power on. E ta keda Oh, tremendo. Sí. Ke men e ta full e, e grid. Um, por bai off grid 72 ora. Ok. Awo, um, un oyente ta manda puntra ki jammer ku skolnan di SCOA so tin evacuatieplan, mientras ku DPS scholen no tin esaki. Anto CMO ta kai bou di gobierno. Sí, sí, CMO tin gobierno, CMO ta encarga pa zorg pa tur hende tin een veiligheidsplan of facilita. Um, nos ta bezig cu directie onderwijs, cu sí um, full a certificar nan um, evacuatieplan y nan plan di emergencia. Um, ese ta e onderwijscomplex John F. Kennedy. Um, Pero DPS su directiva ainda um, su scolnan no um, a wordo pasobra e no ta solamente traha un veiligheidsplan. E crisisteam dje school tin ku participa den 24 ora di um, basis um, crisisbeheersing. Um, pa nan bai traha nan plan pasobra no ta tur emergencia ta valido pa tur school. Ke men nan ta wordo certifica como planner na CMO. Pa nan bai identifiká e risikonan ku tin na nan skol i traha un plan pa deal ku e risiko. Ke men e no ta solamente skirbi un plan, pero e dosentenan na e skol tambe ta wòrdu sertifiká pa ta den un crisis team lokal i asina nos ta fortifiká nos emergensia, nos nos chain. Mas hende kapasitá den diferente sektor, mihó henter e pais por reakshoná ora di un kalamidat. Asina mes. Pasobra kiko ta e konsepto su tras? No solamente nan ta sostené nan fasilidat, ke men òf un skol òf un departamento di gobièrnu òf un hotèl, pero nos no tin un garantia ku tur e funshonarionan públiko ku ta hetrena den lo ta aktivo òf nan ta riba e isla na momento di un emergensia. Ke si mas hende wòrdu sertifiká ku e konosimentu di dirigí un emergensia, mas lihé Aruba, mas fuerte Aruba ta i mas lihé nos ta sali afó for di e sistema. Esei ta e filosofia tras di e sistema kinanan. Awor aki si nos dal e alarma awor aki ta hopi hende no sa kon pa evakuá ni kiko pa hasi. Ah, sí. Anto resi Unda nan por haya un plan pa sa kiko pa hasi? Ariba e website di CMO tin un template di kiko tan ta importante Pa den bo tin bo un plan di oficina, plan di kas, plan di famia, tur esei. Korekto, tur. Awor ta kon yama e website ei? CMO.com. CMO.com. Sí. E riba nan bo ta e parti di documento y de documento nei bo por download un template di un plan di emergencia pa bo hogar. Ok. Uh, señor Hermans, con e temporada di horcan ta mustra aña aki? Uh, si nos wak experiencia di e prediccionnan di aña pasa, um, esunnan ku ta haciendo e universidadnan mas y um, mene ku ta conoci no ta pasando den momentonan difícil de dinan ki ku e administracion nobo di, di Merca. Porque no. men Donald Trump tambe corta gasto na NOAA. El a corté. What? Yeah. Ke men, kiko ta pasa? Donald Trump su gobierno a corta presupuesto gasto na e departamento ku ta informa Caribe y Merca mes ariba Correcto. Orkannan y tormenta, calamidad, tur esei. Climate change, ke men. Ai, ai. Se, no, otro siman nos tin un miho bista. Anto era um, mi ta acerca pasobra e prediccionnan ta variando demasiado ainda. Anto era Colorado bisa otro siman e ta saca un miho bista pasobra um, Nan ta wara e red moon. Awor ke kai pasa. Sí, sí, sí. sí. Nan ta Luna wara e kora. siento pa bawak e kiko Ayer e anochi, diferente. tres ora y mardugá por miré na Aruba den su pic. No bira full corasi, pero Colombia ku Venezuela sí por miré mas. Ke men tin e ora mi ta acerca atrobe e medionan di comunicacion pa nos cuminsa informa e comunidad pa ku um, orkan kiko nos por spera como Aruba. Y no ta bai solamente pa Aruba awor aki Aldrich, pero nos tin un tratado den Reino Hulandes. Si Sint Maarten su eh, haya un hit, su víctimanan ta bin Aruba, su hendenan di hospital ta bin Aruba, ke men no considera si Aruba no haya nada, nos no ta activo den temporada di huracán, ke men nos ta activo den region caribense awor como Aruba, ke men nos tin ku prepara pa no solamente Aruba, pero pa asisti nos rumannan tambe den region. Ja, ja. Ke men- Shelter awo aki nan, ta na unda, ora nan bin, unda nos ta pone nan. Mi ke men hospital, ja, pero manera Aruba ta awor aki, bo mesa. No, e Hasta den barrio nan tin, awo mente nan ta bisa mi fuera di Airbnb, hotel, kamber, hasta nightclub nan clandestino ta wordo lanta hoy en dia den e barrio nan. Sí, no, tin, mi no ke bisa ke la bai fe, fe man, pero nos tin ku pone un, un remsi pa kontrol'é. Pasobra nos ta keda ke konsekuensia, pasobra nos ta bibando den un mito, den un bubble ku Aruba tin shen dies mil habitante, no. Aruba tin ongeveer shen ochenta mil hende den un kaso di emergensia ku nos tin ku bai deal kuné. Ke men nos tin bintishete mil stay-overs, awor ku Airbnb. Diesinku binti mil persona ilegal. Juist. Ja. Ke men kiko ta pasa? Anto si ariba un djaweso bo tin sinku cruise ku kada un ta kargando seis mil pasahero mas nan crew, ke nos ta papiando di doce mil alma Ariba ariba e lugar aki. apenas, ja, ja. Anto kiko ta pasa? Nos problema awo, of nos concern, um, ta ku e tempo ya bo ta tin e chain di hotelnan grandi i chikito, ke bo ta sinta ku nan, nos ta evakua hende, si nos tin ku evakua nan saka nan bek for di Aruba. Pero awo ku Airbnb, nos sa na unda nan ta, Nos ta hayando hopi keho di turistanan ku ta keda na Airbnb ku ta kana riba kaminda i e kachónan lòs ta morde nan. P'esei, ma poko ayera nos a tin un programa ma menshoná e kos, ya, ya, si, si, Anto sin, tristu. sin sa, pasobra nos ta hayando hopi yamada ku e ta birando un, un epidemia. Ku bo no por kana liber mas i e turistanan ku ta lanta mainta hasi nan morning walk ta wòrdu mordí dor di kachó. Kachó. Keme en sierto momento nos mester por nos a kaba di yega asina leu ku nos tin basta data di Aruba sinkronisá pa nos den kas di emergensia nos sa ku kiko nos ta papia. Awor nos ta hayando un eksploshon di Airbnb ku nos no sa na unda tin turista i ya bo konosé e konstitushon merikano. Ta yama e consul ta yama Aruba bisa ey anos tin 27 mil turista unda nan ta y den ki condicion nan ta. Si, si paso Merca ta sali fi punto di bista cu si abo a permiti nan pa hospeda den un bario of un caminda bo mes pa responsabel tambe pa nan seguridad. Juist. Ke men, e ta bon pa e economia di Aruba, pero nos tin cu haci e completo so, no solamente e generacion di entrada, pero e tin su pakete cu nos tin cu deal cune. Laat mi puntra bo esaki prome cu nos cera, señor Rino Hermans. Bo a reuni cu e formadornan, bo, bo instancia? No, te ainda mi no a invitacion. Mi ta kere miho bo lanta man pa bo por haya chance pasobra laat mi puntra bo esaki, ta hopi critico cu e departamento di seguridad di Aruba y cu ta responde na crisis. por influencia beleid aki na Aruba. Sí, tin. Pasobra mi a ripara y den e conversacion cu Alan Riley y tambe cu señor Otmar Oduber un rato, Aruba ta den un situacion caminda cu falta di handhaving ariba diferente tereno ta crea riesgonan na Pa cantidad e cu. Bon, mi ke bai crea panico, pero pa e gabinete cu ta drentando, e situacion geopolitico ta hopi tens. Pasobra nos tin probablemente exodus atrobe di Guyana si Venezuela ta sega menasa militarmente. Nan a menasa caba, nan ta bai organisa un Kiko ta pasa? E influencia, Aruba ta un dje paisnan basta stabil economicamente, ke men bo ta bai haya e tendencia di masa migratie atrobe. Wak con dos boto na Corsou e un a haya, djes, djes ta perdi cu nan lo a hoga. Sí, pero mi ta Mi no sa si nos ta riba nan lista of full e structura ta riba nan lista, pero bo tin grens cera, aereo, grens maritimo ta habri. Ke men cierto momento e e formadornan mester por tin un parti di informacionnan vooral di kiko ta e risiconan ku nan ta bay encontra kune i ki maneho nos tin kaba andando pa e ultimo dies añanan pa Kada kabinete tin e derecho di adaptá nan maneho, pero tin siertonan ku ta standarisá ku a trese stabilidat na Aruba ku lo mi no rekomendá pa mishi muchu ku nan. Pero pa riesgonan nobo tur ku bo a menshoná i esunnan geopolítiko regional, klaro ku si. Regional nan ta dil, pasobra mi ta kòrda Nan mester un update riba esei. Kabinet Wever Croes uno a drenta na momento ku Venezuela a akusá nos di ta ladron. Ke men Kabinet Wever Croes uno a eksperensiá bai deal ku Venezuela su gobièrnu sera frontera na momento ku nan a akusá nos di koper oro ke koni. Esakinan ta hayando un e kabinete Djai nobo bin djaron. Covid, ya. Kabinet e kabinet nobo kinan ta bai enkontrá un situashon turbulento geopolítiko i pa nan e ta importante pa nan sa kiko nos tin kaba en place I kon nos a handle durante tur e periodonan aki di 2006 te ku awe ku e crisis Venezuela. Ke men no nos no hay invitacion ainda pero of ora ku nan juramentá nan ta trese e dienstennan Boso lo tin un scenario ku nan ya ya e ora ei pa presentá kiko ta e situacion. Pasobra e minister president tambe tin ku sertifiká komo opperbevel ke men nan bin pa nan sa kon e crisis structuur di Aruba ta funshoná. Ke men nos lo tin dialogo ku nan. Masha bon. Tabata señorino Hermes algo mas pero no ku nos concluí? No, me, nos ta recomenda pa e hendenan um, Bai na cmo.com of bai Tsunami Zone pa otro siman e training. Bo mag di solicita of registra boso. Aña pasado Aruba tin 33 mil hende que participa na e training Di regional tsunami. di tsunami. Ah, ta liber pa registra pa bo Sí, participa pa e tsunamizone.org. Anto Di UNESCO nan a pidi pa nos motivá e medionan di komunikashon pa partisipá tambe pasobra esei ta e no e minpunt, esei ta esun mas den Karibe kompleto no e medionan di komunikashon nan no tin un bista si kon aktivo nan ta den informá. Ke men tsunamizone dòt òrg e nan bo ta registrá bo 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 un hende sobor òf ful bo organisasi. Pa partisipá Anto ora bo ta tambe. otro siman djaweps Dja dia diesnuebe djaranson Aldrich nos ta bay test dor cu nos tin cu ricibi e contract. Uno pa uno, djei tur ocho, anto djei. Ah, pues ta test e. E torennan, anto. Djaranson, ocho. Djaranson nos ta test pa ricibi e contract, e contratista ta entregue, anto djaweps djesunor i shete, nan ta bay zona pa e Carib Wave i despues di esei e no ta zona mas ku poder di Dios p'e aña aki. I otro aña atrobe por ta ku Carib, no, ku Carib Wave trobe nos ta zone, ke mene no ta un kos ku ta tur luna e ta bai zona pa test, ke mene ta, i pero si Tanto be pa aña asina ta wòrdu. No, klaro, nesesario. Si, pa nos. djaweps. Djaweps awor ta importante dia dia binti pa nos tin mas hopi hende posibel partisipá na e. Kuantu or? E ta kuminsá djesunor i shete e promé message ta sali. pa e skolnan evakuá. Aña pasá nos a evakuá pa dos aña konsekutivo, nos a evakuá ministerraad, parlamento tin su veiligheidsplan tambe sertifiká. Ke en sierto momento otro siman nos ta bai wak kon dip nos a yega. E hotelnan tin shete aña ta partisipá ku CMO. Nan ta bai te riba dak ku awa ku tur kos. Hospital aktivamente otro siman ku ta bai tin toets di Koninkrijk. Nos hospital kon e ta evacuá kon su plan di emergencia ta. Ke men, pa nos e ta importante pasobra esaki ta e úniko training ku CMO ta partisipá na dje sin ku e a organis'é. Ke men nos tambe tin hende serka nos ta monitor nos maneho di crisis pa kaso di tsunami. Ja. Ah, promé ku nos sera, tòg mi ke puntra bo, papiando di hospital, un oyente puntra mi kon bin e helikòpter ka trese e turistanan pèrdí riba laman algun dia pasá, no a baha na hospital. Pasobra E helipad. Aha, no tin un helipad ainda. Pero Tabatin un, sí. Sí, tabata tin un, pero nan a bira MOB, ke men esei ta e management toren. Oh, ja, ja. Anto awor aki nan ta bezig ku Directie Luchtvaart pa bin ku e helipad bek na hospital. Nan tin, nan ta basta avansá, ke men muy probablemente Den siguiente dies, dies lunanan pa un aña nos ta bai wak un hospital di Aruba ku un helipad. Ja. Un oyente ta manda puntra si por por spel e tsunamizone dot org. T S U N A M I Z O N E dot org. T, ba kuminsa ku T? T, T di tango. Pero ta, ah, bon, ya, correcto. Ya, awor mi ta comprende. Pues, e oyente me pone e S so, e T tin ku bin dilanti e S. Sí. T, S, U, N, A, M, I, Eh, zone, pega na dje. Sí, pega na dje dot org. Dot org. A tela, ye, tela manda. Ok, ta bon. Señor Hermans, masha danki. Danki na abo i danki na bo radio oyentenan. Éxito na e team di Crisis Management Office, antres, antes, bra. Nos mira hopi equipo nobo tambe ku boso hay, hopi bon, hopi trailer, tur cosa den bon kondishon. Boso nan. Tur, tur ta up and running zuiver i esei tambe ta sosten di gobierno hulandes ku otro instansianan ku kier sigui fortifiká CMO. Pasobra si bo tin un CMO fuerte, bo tin un garantia ku Bo ta skapa mas bida i infrastruktura. Ja, Aruba ta voorbeeld, ehempel pa Caribe. Ban sigui asina. Ja, ja. Danki Rino Hermans hunto ku nos awe den entrevista di dia.